Nɛr malä kɛ nhiam. Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel, ɛn dämandu ni cäŋ Kuɔth Nyamlɛ ɛn ruac ni gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ cäŋ kä 21 kä pay 12 ruɔ̱n 2025. Banɛ report mɛ banɛ jɛ liŋ, report ni tëë ci tuɔɔk thiaŋ. Dee kɔn kɛ liŋ kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Go̱o̱rɛ jɛn ɔ dee kɔn ran pal piny kɛ liɛŋdɛ, 'cause kɛn ti ti kɛ very important, dee kɔn kɛ liŋ agua. Okay. Banɛ liɛŋ, you know, kɛ tin kɔn tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nhiam mi go̱o̱rɛ bä nyuak yɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ, go̱o̱rɛ jɛn ɔ bia ri pal piny kɛ ti kɔn i̱ tuɔɔk thiaŋ. Dɔ̱ŋ ci jek yɔ cɛ lam mi gɔaa. Mɛ nhiam mɛn banɛ nyuak kɛɛl, thiaŋ kiɛ pan kɛ thiaŋ, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö dhɔrɛ cual kɛ mɔ Igilik ci ko̱r cɛ tuɔɔk thi̱n. Ko̱r ɛmɔ, ko̱r kam SSPDF kɛnɛ Rapid Support Force. A very surprising attack pan. Mɛn tuɔɔk jɛn ɛnɛ. Mɛn tuɔɔk, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö kumɛ South Sudan la SSPDF. Go̱r kɛn ɔ dee kɛn dhɔr cual kɛ mɔ Igilik dee kɛn control. Go̱r kɛn ɔ dee kɛn gua̱a̱r dan ti lieth tëë thi̱n dee kɛn control, jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ jɛ. But right now, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɔ kɛn Rapid Support Force ala dec ni Sudan, tin ŋäc kɔn la ji̱ duaar tin nyieeny kɛ dec ni ti ruac kɛ wut cual kɛ mɛ, di kɔn cual la wut Sudan dan in kɛpna in Al Burhan. Nɛmɛ kulɛ la Al Burhan ɛ Sudan, la SAF, la Sudan Army Force. Mëë ca kɛ joc in tin ci South Sudan ci rin liŋ kɛ Rapid Support Force kiɛ cikɛ tekɛ agreement diɛ wä jɛ ci kɔn diaal liŋ. Ɛŋu mi guic kɔn ɔ very important kɛ jɛ luŋ report mɛ. Ala kɛ kɔn in da̱ŋ rɔ din pay wä ci kɔn liŋ ɛn ɔ South Sudan ɛ kɛn in to economy diɛn bɛ rɔɔd increase bɛ wee gɔaa luŋ kim economy bɛ gɔaa rɛy wi̱c kɛ South Sudan. Jɛn ta̱a̱ dan ci kɛn lat kɛ jɛ. But here is the problem. Right now, ɛn ta̱a̱ ci kɛ lat kɛ jɛ ni wä ca oil export ca jɛ tok kä ca oil pipeline ca kɛ rial kä kɛn diaal. Right now ci ŋuani cikɛ rɔ̱diɛn nyɔk kɛ mi taar kɛ rɔ̱diɛn. Ci ŋuani nyɔk kɛ taar ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö mëë danɛ lat kɛnɛ i̱ tëëkɛ oil, economy mi bɛ gɛr i̱ wi̱c kä South Sudan, cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ci thuɔ̱k cɛ la kac ɛn tämɛ mi ruac kɔnɛ. Kɛ ɣöö pan kɛ thiaŋ kɛ jɔwdan ca lat, ci Rapid Support Force cikɛ nyieny kɛnɛ kumɛ SSPDF ko̱r mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ci ko̱r mi tɔt kɛ Igilik oil field. Ban ŋot ɛ ka̱n all the detail ka̱n kɛn inuɔ̱ŋ, you know. Jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ jɛn tämɛ. But ci ko̱r cɛ tuɔɔk, you know, kä ci lia̱a̱ cɛ tuɔɔk, kä ci naath cɛ tekni riam muc kɛ bo̱o̱r ɛ di̱t, you know. But ŋot ɛ kɛn SSPDF kɛn kɛ report ni no̱o̱ŋ, but jɔwɛ ci rɔɔdɛ la̱r thiaŋ, jɛn ko̱r tini jɛn thin ɔni. So nɛ mɛ dee a lam mi dee jɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Banɛ full report ilɛ diɛw jɛ bi kɛn no̱o̱ŋ i̱ yɔɔk kɛ gua̱a̱th in bee. Banɛ wee kä report dɔ̱diɛn gua̱a̱th in. Pan ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö Kiir Mayardit cɛ tekä mɛn cual kɛ i̱ national prayer diɛw jɛ ci kɔn diaal ɛ nɛn. I̱ national prayer breakfast cɛ ni diaal cɛ kɛ cɔr ɛ wi̱c kä South Sudan kɛ ɣöö go̱r jɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛn nyuur gua̱a̱th kɛl. Ɛn duɔ̱ɔ̱p dan nyuur nakä jɛ gua̱a̱th kɛl. A duɔ̱ɔ̱p ko jɛn go̱r jɛn wä dɛr na dɛr kɛ control ci ri mi ŋäc kɔnɛ. Ni dɔ̱ dɛr kɛ control kiɛ dɛr ni dial kɔnɛ te wɛn mɔ. Dɛr kɛ ruac, you know. Ruec kɛ jɛn ɛ la cɛ go̱r dɛr go̱r jɛn wä dɛr na dɛr kɛ bath kiɛ dɛr wi̱dɛn dɛr jɛ bath kɛ mal dan guic jɛn wä iɛ mal mi gua, you know. A jɛn mi cɔl kɛ mi national prayer breakfast. Wä na mith gua kɛl kɛ jɛn kuɛr a bi na wä loc maar kä, you know, jɛn ta̱a̱ dan ci kɛn lat jɛ dee na loc maar kä kɛ jɛ. Mi ci na ti thin ɔ kiɛ ci na rɔ̱diɛn liŋ alo, ci na wee ruac cɛ wä lat gua̱a̱th mɔ mi ku kɔn lɛ liŋ ani. Ci puɔ̱ny ɛn Kiir Mayardit, you know, gua̱a̱th dan ti thin kɛ ruac cɛ lat cɛ wen ɛmɛ thilɛ sias mi ti thin kɛ ta̱a̱ dan cɛ lat kɛ jɛ, but ca guic ɛn ɛmɛ ti sias ti thin go̱r nyɛn ɔ ba guic wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛn wä jɛn. Ram mi mɔ, mi ci mal ciɛ nhɔk. You know, ko ti nyaatɛ thi̱n, ti ni, ti kua̱r kɔ̱kiɛn ti kɛ thi̱n, ti pastor ti kɛ thi̱n, ti elder ti kɛ thi̱n, ti kɛn ŋuɛ̈ni bä ti kɛ thi̱n bä kɛ jɛn puɔ̱ny ni kumɛ, including all the vice president ti kɛ thi̱n. You know, i̱ wa mal wa jɛ lat, lat jɛn wä na päl ro̱d yɛn ikä, na ci nyieeny kam ni kiɛn, ban ŋäc kɔn diaal ni mi thar kɛɛliw ŋu, ti thar ti kɛ ca̱p ti go̱l ti kɔ̱kiɛn. Kä ŋuɔ̱t ɛ wec wek mi wiee. Nɔ, canɛ jɛ liŋ ni kɛ kɔr gua̱th thiecdan ni ɣöö ci Kiir cɛ lat ɣöö tëëkɛ mi cual kɛ mɛ, i̱ ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat, ɛ thilɛ population census, ɛ thilɛ reunification of forces, ɛ thilɛ ɣöö ba kɛn i̱ ti kɔn ti la refugees ba kɛ loc rɛy wec kä South Sudan, i̱ jɛn i̱ ba mal bɛ jɛ no̱o̱ŋ, ɛ thilɛ ni ti tɔ̱nɛ. But ca guic ɛn ɛmɛ ɛŋu ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö thilɛ ti dee lat, ɛ ka̱n kui̱ny kua̱r, ɛ ka̱n pek nath ka̱n kɔn kuɛn, kɔn i̱ diaal la kɔn a kuɛn kɛ. Yɔm ca pek nath ca kuɛn yɔ bi cu thil riɛk cäŋ lɛl wek i̱ tin kɔn lɛ di, you know. But gua̱a̱th ɛmɛ ka̱n pek nath ka̱n kɔn kuɛn, thilɛ voting registration mi ca lat, thilɛ di̱n ti ca mat. Ɛ nyɔk bä ɛn wen ɛmɔni ŋäc kɔn diaalɛ, thilɛ candidate ti ca ni kuany ko ɛn kɛn buɔ̱n diaalɛ ti ba candidate ni ba kɛ kɔn kuany. You know, mi ca kulɛ kuany, you know, ɛn ramdan wä participate ki mɛn bi rɔɔdɔ jakä ba kuany ala kuäär South Sudan, ba kɔn kuany party dɛ, ba kulɛ wee gua̱thdan wa kua̱r wa kuany thin. But mi kɛn kɛn kɛ kɔr yalikä, kɛn kɛn kɔn nyuur, a duɔ̱ɔ̱pɛ diɛn, ba kui̱ny kua̱r ba jɛ lat kɛ jɛ mɔ. You know, thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee kui̱ny kua̱r dee lat kɛ jɛ. But right now, kä jɛn mi kulɛ cɔl ɔ national prayer breakfast, go̱o̱r jɛn ɔ bɛ naath bi kɔ confuse. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bi naath bika, ba guic jɛn ɣöö jɛn ram mi nhɔŋ mal, you know, kɛ ɣöö ti nyaarɛ thi̱n ti ni diaal tekɛ thi̱n kɛ ruacɛ dan ruacɛ jɛn. A jɛn go̱o̱r kɔn ɣöö bi mal bä ben bar dan pali kä kam ni kɔn, but mɛn ca lat jɛn ni. Kiir, dunɛ kɛɛliw. A cɛ lat ni ɣöö tëëkɛ mal mi dee ben, you know. Jɛn guic ni duɔɔp dan dɔŋ dee wee wä nhiam kɛ jɛ, a lo̱ dee kɛn kua̱r kɛn ji̱ dhuaar diaal, jɛn ta̱a̱ dan lɛ rɔɔdɛ. Jɛ cu tɔ tëëkɛ radiɛn mi go̱r nɔ dee kuäär di jɛ jek rɛy wi̱c kä South Sudan, thilɛ jɛ. So ni mini jɛn dan lɛt Kiir Mayardit dɛ, mi mɔ, dee kɔn diaal ŋa̱c ni ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kiɛ ciɛ mi gɔaa. Ni mɛ derɛ gɔaa ni ɣöö dee kɔn a liŋ. So ɛn mi pan i̱ cɛ lat ɛn Kiir Mayardit dɛ duɔ̱ɔ̱p kɔ ben i̱ diaal bɛ wi̱diɛn bɛ jɛ bath. Ciɛ duɔ̱ɔ̱p kɔ tëëkɛ mal mi go̱r nɔ bi ben. So dee yɛn a liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca jɛ nöŋ kɛ jɛ gua̱a̱th mini. Banɛ wee kä lɛ rɔ̱diɛn, dhɔr ja̱a̱n nɛ mɔ tëëkɛ ram mi ca yiër ca jɛ bath thi̱n kɛ kɔr nɛ mɔ ran ji̱ UN kiɛ lät mi lät kä UN, ban report ban jɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ca lat ɣöö nɛnɛ SSPDF ci kɛ ram mi dan a näk UN staff, ci kɛn a kɛp rɛy wi̱c in cual kɛ Waw, diɛw jɛ mi cia report cia jɛ jek, tëëkɛ dhɔl mi tɔt mi ca näk mi ŋuɛt mi lät kɛ ji̱ UN kɛɛl. South Sudan SSPDF kiɛ SSPDF ɛn dhɔr cual kɛ mɔ i̱ Waw, ci kɛ ram mi dan ɛn ca lat ɣöö ci raan cɛ näk, ci kɛn a kɛp. Raan ji̱ United Nation mɔ staff members kä kɛ, nakä jɛ rɛy wec kä Waw, kä Tɔn, kiɛ rɛk Waw. Nɔnɔ. Ci nɛy ti kɔn tin la lar wi̱ni mi ci kɛn a lat. Jɛn cualɛ Bol Roc Mayol Kuɔl, nɔnɔ. Wa language assistant kä UN mission kä South Sudan. Nakä jɛ kɛ cäŋ 15 kä pay 12, ruɔ̱n 2025. Jɛn ca jɛ näk raar, wa jɛ näk duël, wa jɛ näk la duël yieenä, ca näk raar, nak jɛ duël yieenä. Jɛn ca la do ca jɛ yieen, wa gua̱th danɛ ca jɛ detain thi̱n, diɛw jɛ ca jɛ wä cieŋ a jiäk, kiɛ ca jɛ wä piɛm, kä ca jɛ duec, ɛnɔ kɛ ŋäc kɔnɛ ni ciaŋ, mi ca ji̱ cieŋ a ciaŋ mi cuɔt a lot. La ja ŋäc ji̱ ni wä cɛ jiäk, ɛnɔnɔ. Kɛ wä kɛn nɛy ti cual kɛ ti ni ci na security service, la kɛp kɛ raan kä bi kɛn cieŋ jiäk ɛlɔ̱ŋ, ɛlɔ ni ben rɔ la ti̱i̱ kɛ gua̱r, ɛnɔ mi kɛn li̱w ni wɛn ɛmɔni. So ci kɛn gar ɛmɛ ci kɛn cieŋ jiäk ci wä ni kɔ bi gar ɛmɔ bi yiëëdɛ, bɛ wä jiɛn rɛy thi jiɛn. Right now kɛ jɔw ca ku lat gua̱a̱th ɛmɛ cieŋ ɛ dan ɛ ci ni mɔ cɛ tuɔɔk, ka ram dan nɛ kɛ kan ɛ kɔn jek. Ɛnɔ. Ca la do nɛnɛ. South Sudan People Defense Force, Division 5, wa ci kɛn mi cuali sweepers ci kɛn lat, ci kɛn ram dan näk raan ci kɛn kɛp. But kɛn kɛn puɔ̱ny ram näk raan kɛn kɛn kɔn lat i̱ ŋa. Ɛnɔn. Wa ci kɛn decisive step ci kɛn kan ko bi kɛn ram mi mɔ mi ci riɛk ci lat dɔn, ba jɛ dhil kɛp. Ji̱ UNMISS, of course, ci kɛn ɛ condemn riɛk mi ci nɛmɛ, ɛ kɛn nɛmɛ ci mi gɔaa, ko ba staff members kä kɛ, ba jɛ näk duel yieen kä Waw, ko jɛn ta̱a̱ dan ŋäc kɔn wä la lɛt rɔ ni ciaŋ. So mi ba ji̱ yieen kɛn ɛ tɔ̱ tin la ji̱ kumɛ, kä ba ji̱ lɛ wä torture kɛn. So what is the use of it? So nɛmɛ mi jiɛɛk kiɛ mi cɔɔd lo. Ca jɔmɔ, ca jɛ kuɛn ɛ kɛn, mi dee gɔaa nɔ dee kɔn diaal tekɛ liɛŋ kɛ ta̱a̱ dan cɔɔd lat gua̱a̱th mɛn in ɣöö ɛn nɛy ti kɔn ti la kumɛ Kiir Mayardit kiɛ SSPDF. La cieŋ kä raan jiɛk cieŋ mɛ ŋot ɛ kan ni lat ni thil ram dee wä näk detention, Mi ci ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ mi ci kɛn wä la̱t rɛy mi kɛ ɣöö ca raan dee wä näk lɔr baŋ kä jɛn wä ca ji̱ yiɛn. Kä lɛ la lät ji̱ wɛn jɛ la lat kɛn ɣöö kɛn la kɛp kɛn kɛ buɔ̱m, especially ram lɛ la translator. Kiɛ ram mi la language kiɛ thok la ja̱ luc jɛn i̱ ti kɔn ti la ji̱ UNMISS. Diɛw yɛ dɔ̱ŋ da jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn nyiɛt kɛ jɛ kiɛ lo̱k kɛ jɛ kɛ jɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ ca Kiir Mayardit ca jɛ moc kɛ warning, warning ca kam gua̱a̱th ɛmɛ ca jiök ɛn ɣöö ji̱n ruac ji̱ wec kɛ kui̱ kɛl, ruac ji̱ jɛ kɛ kui̱ ja̱a̱ni, alo nyoth jɛn ɣöö la do̱r kɛɛliw kiɛ ni ti kɔn tin ruac kɛ wec kä South Sudan kä bi ti thi̱n mɛ gua̱th ɛ jɔr guic jɛn ɣöö dee kɛ la ja̱a̱ŋ kä ro̱diɛn. Alo wa jɛn ruac ɛna kɛ mi cɔal kɛ tribal mindset. Alo ti diaal lɛt kɛ ja̱a̱ŋ, kua̱r diaal kɛ ja̱a̱ŋ, ɛn duɔr mi lat kɛ rɛy wec ɛ ja̱a̱ŋ. So nɔmɔ ca guic jɛn ɣöö mɛn lat Kiir ɛ wa ci mi gɔaa. Wa Kiir mi go̱o̱rɛ jɛn ɣöö jɛn bi mal bɛ bɛ rɛy wec kɛ South Sudan la thuɔ̱k wa jɛn bɛ ŋiɛth ɛmɔ mi jɔakɛ jɛ ko bɛ naath ni kɔ̱kiɛn cɛ bi go̱r ɣöö dɔ̱ŋ bɛ kɛ pa̱a̱r. Kiɛ lo̱k jɛn ɣöö ba national election ba jɛ lat wanɛ mɛn ci mi gɔaa kä jɛ. Ko jɛn duɔ̱p danɛ dualɛ jɛ cɛ kɛ mi danɛ ci Doctor Machar cɛ ji̱ request ni ɣöö derɛ mal derɛ jɛ nööŋ ba ɛn min kɛ duɔ̱p danɛ dɔ̱ŋ dee kueny kuat i̱ lat kɛ jɛ. Ba cɛ bi jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ jɛ go̱r ni ɣöö tëëkɛ mal mi dee lat. Kɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛmɔ ci rik tɔ̱ yi yur thi̱n cɛ mi ŋäc kɔnɛ ɛn ɣöö lo̱k Kiirɛ ɛn ɣöö dee mal derɛ ben. Duɔ̱ɔ̱p ɛ lo̱k Kiirɛ jɛ jɛn ɛn Kiir guiɛ jɛn ɣöö mi wä Doctor Machar ɛn ɣöö wee jɛ lony kiɛ bi Doctor Machar bi participate kä mi cual kɛ mɛn ɣöö national election la ja guic jɛn ɣöö dɔ̱ŋ derɛ fail a cɛ dee pass. So jɛn duɔ̱ɔ̱p dan guic kɔnɛ jɛ tuɔɔk kɛ ko̱r kɛ jɛ kä cɛ go̱r ni ɣöö dɔ̱ŋ tëëkɛ mi dɔ̱ŋ dee wee wä nhiam. Thil progress mi go̱rɛ kä peace agreement ɛ dan ca tha̱a̱ny kɛ 2018. So Kiir ɛ jɛn ta̱a̱ dan lätdɛ. Ca kulɛ jiök ɛn ɣöö nɛnɛ mi bɛ kɛn ɛ ca kui̱ny kua̱r ca jɛ lät gaŋ jɛn ɣöö ca jɛ bi la̱t. Ɛnɔnɔ. Ɛn nɛmɛ kä ruaadɛ wa yɛrɛ kɔm Kiir Mayardit kɛ ta̱a̱ dan ɛn lätdɛ kɛ jɛ. Jɛn mi ciön ɛ ti ŋuan kɛ jɛ tämɛ even international community tin kɔn in ci ruac bäni lat kɛn ɛ bä ɛn ɣöö Kiir mi go̱r jɛn ɣöö bi mal bi ti thi̱n la thuɔ̱k go̱rɛ jɛn ɣöö derɛ election derɛ jɛ allow dee na dee kɛ vote kiɛ dee kɛ kuany kɛ ram dan nhɔk kɔn nhɔk kɛnɛ. Ɛ nyɔk gua̱a̱th ɛmɛ bä ɛ jiök kɛ Kiir Mayardit ɛn ɣöö ji̱n lony Doctor Machar kɛ ɣöö Doctor Machar ram kɛl kä peace signatory, ram mi dan ɛ tha̱a̱ny mal. So kɛ kui̱c ɛmɔ derɛ mal derɛ jɛ dhil nhɔk. Dee kɛ luɔ̱nydɛ kɛ Doctor Machar kɛ wi̱diɛn rɛy mal kä mi naan dee go̱r nɔ dee la lät. But kɛ ɣöö cɛ go̱r nɔ dee nɔmɔ dee la lät a jɛn mi jak mal ko to cɛ bi wä wä nhiam. Right now ni kɛ jɛn election ci kɛn lat nɔ bi kɛn approve kɛ Monday kiɛ jiɛc lat cäŋ jɛn 22. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ba kui̱ny kua̱r lat kɛ jɛn 2026. Cäŋ jɛn 22 kä pay 12. Mi lät Kiir Mayardit jɛn ɛ. Kiir Mayardit cɛ Doctor Machar cɛ jɛ dhua̱ŋ jɔr rɛy kui̱ny kua̱ri. A jɛn mi jaŋ i̱ ti ŋuan kä diɛɛr ɛn tämɛ ko mi cɛ kuc jɔɔc ɛ guan ɣöö cɛ Kiir cɛ Riek Machar cɛ jɛ sideline kiɛ cɛ jɛ woc ko cɛ bi la kuäär cɛ rɔɔdɛ bi lɛ cuŋ. Ɛnɔnɔ kiɛ cɛ jɛ woc. Cɛ gui̱ny jɛ ni ɣöö bɛ Riek Machar bɛ te rɛy thiec jiɛn. Ɛnɔnɔ. Kä Riek Machar ji̱ ram dan la peace signatory. Kä jɛn ɔ cɛ lɛ tekɛ ti ŋuan ti cɛ removed kiɛ cɛ woc kä peace agreement in dan ci kɛn ɛ tha̱a̱ny kɛn Doctor Machar kɛ 2018. Ca guic jɛ ni ɣöö ci Kiir Mayardit cɛ violation of the peace agreement cɛ jɛ lat. Kɛ kä peace agreement ca lat ɣöö nɛnɛ ca go̱r ɛn ɣöö tëë kɛ mi dee woc kä ti diaal ëë kɔn tëë ca yiath piny. Tëë ca yiath piny kɛn ti. Mi nhiam bok ŋuɔ̱tni mi cɔal kɛ bok ŋuɔ̱tni mi ca bi gɛr. Permanent constitution. Bok ŋuɔ̱tni mi ca gɛr ɔ ca lat ɣöö dee jɛ kɔn thuk ɛ kɛn kui̱ny kua̱ri ɛ kɛn kɛn ɛ ben. Mi ca thuk dee kui̱ny piny ɣöö kɛl. Rɛwdɛ integration of force. Mat buɔ̱ni la buɔ̱n tin kɔn tin la ti la diecni. Dee kɔn a jek SSPDF puɔ̱nydɛ nyin Kiir, diecni SPLA-IO soldier, diecni SSOA, diecni UPA, kiɛ diecni buɔ̱n diaal kɔn ti rɛy wi̱c kä South Sudan. Kɛn ti diaal ti dee kɔn mat gua̱a̱th kɛl. Mi ca mat gua̱a̱th kɛl i̱ yɔ dee kä cu integrate ala kɛl ala national army. Dee security arrangement dee cu lat. Kɛ security arrangement mi kanɛ kɔlɛ thilɛ gua̱a̱th mi ba mal ba jakɔ bɛ lɛt kɛ jɛ. Mal bɛ lɛt gua̱a̱th dan ca security arrangement ca jɛ la lɛt kɛ jɛn duɔɔpɛ dan bi ti diaal bɛ gɔw kɛ jɛ. So ti ti ŋot kɛ. Ɛ nyɔk mɛ la very important loŋ, population census. Kuën nath. Na la ka kuɛn kɛ kɛ ba piŋ nath ba jɛ ŋa̱c. Piŋ nath mɛ ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö di. Ɣöö run ci raan bi lar ɣöö ca muc kɛ bo̱ŋ rɛc. Ba ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ti kɔn in ci kuany kɛ nɛy ti cop kädi kiɛ nɛy ti ca register a voter kädi. Before that ba compare kɛ population ŋuan nɛɛni diaal. Kä kɛn all the state kä South Sudan ba kä kuɛn kɛn diaal mi a kuɛn yɛ ba pekdiɛn ba bi la̱th piny. But min ca pal a tämɛ Kiir Mayardit ɛ jɛn inɛ. Jɛn thilɛ mi cual kɛ i̱ population census. A jɛn population census ba jɛ wä jek ni kɛ jɔak. Ba jɛ wä jek a ca kui̱ny kua̱ri ca jɛ lat mi mɛ riɛk. A jɛn ni mɛ diɛn cɛ nyɔk lat ci min pay lat jɛ gua̱th ɛmɛ. A jɛn ni permanent constitution bi ŋuɔ̱n min go̱rkɛ a jɛn ni ba jɛ wä lat ni kɛ jɔak a ca kui̱ny kua̱ri lat. Kɛnɛ ti derɛ kulɛ wä tuɔɔk di a ca kui̱ny kua̱ri lat kɛ duɔ̱ɔ̱p idiɛn. Kuan a lɔ kuɛn di nyɔk. Kä kuɛn la ŋa̱ckɛ kä ba ŋa̱c ɛn ɣöö population ca jek ɛ nɛɛni kɛ nɛ. Kɛ run ci mac mac cɛ bi thi̱n, ci cak cak cɛ bi thi̱n. You know, rigging cɛ bi thi̱n, rigging a mac du kɛ na bi rɔɔdu moc kɛ pek mi ci ti thi̱n bi la rɔ pek ɛmɛ i̱ tëë thi̱n kä population. Ci Kiir Mayardit kɛ lat ɛn ɣöö nɛnɛ kui̱ny kua̱ri ba jɛ lat kɛ 2011 data ni tëë kɔn dee ca collect. Jɛn duɔ̱ɔ̱p dan cɛ wä thi̱n. So mi guic kɔn nɔ nɛ mɛ ciɛ ŋu ciɛ cuɔ̱ŋ kä duɔ̱ɔ̱p dan dee na nhiam kɛ jɛ mi lat kɛ credible election. Ko kɛn all the procedure ti ti. Thilɛ security arrangement, thilɛ constitution, permanent constitution mi ca lat, thilɛ population census ti diaal ti dakɛ thilɛ kɛ. So which mean that thilɛ mi cual kɛ kui̱ny kua̱r mi dee lat. So ci kumɛ SPLM-IO ci kɛn cu reject. Kɛn they are not gonna be part of that national election. Mi thilɛ Riek Machar mi ca kuany, you know, mi ca ka̱m raar, a bikɛ kulɛ ben kä round table, bikɛ bi ruac kɛ kui̱ malkä, kɛn ci kɛn bi ti thi̱n. Ɛ nyɔk kɛ another report ca lat Par Kuol wa ji̱ ramdan dee rɔɔdɛ cuŋ kɛ gua̱a̱th Dak Riek Machar ala ŋu, ala kuäär kɛ presidency. Ji̱ ramdan dee rɔɔdɛ cuŋ kɛ gua̱a̱th Dak Riek Machar. But question i̱ wä nɛnɛ. Kɛnɛ tin kɔn tin te dɔɔr, tin te kä region ti go̱o̱l kä South Sudan kä kɛ ji̱ SPLA-IO. Ba kɛ lɛl di, what will happen? Which mean that thilɛ mi cɔal stability kä South Sudan. Bi tin insecurity thin. Komi wakä ba̱ny raar ŋu bi kɛn cɛpɔnɛ. Kiir Mayardit nɛy ti kɔn gaŋɛ ji̱ Uganda kä ruadɛ right now, right kɔn. Kɛ ji̱ Uganda gaŋ. Kɛn ɣöö ŋot ɛ kɛn South Sudan kɛɛliw in general kɛn ŋɛn ɛ kɛc kɛ jɛ. But mi ruac kɔn tɛmɛ, ci ja̱a̱ŋ ci riɛn da̱a̱k kä rɛw. Mi ruac kɔn tɛ ja̱a̱ŋ tëë ni di nhɔak kɛ Kiir, ja̱a̱ŋ tëë ni di lo̱k kɛ Kiir. Diɛ jɛ cia liŋ mëë caŋ Nhial Deng Nhial cɛ rɔɔdɛ woc cɛ wä kä United People Alliance. Kɛɛl kɛ Pagan Amum ci riɛn mat. Cia liŋ ɛn ɣöö wut ɛ dan ɛ la Vice President Abdel Bago wala Abdel Bagi. Abdel Bagi cɛ rɔɔdɛ nyɔk mi wec rɔɔdɛ kɛ party diɛn, by the way. Cɛ jiɛn kä buɔ̱n mi te thi̱n wän. So everything is falling apart. Ko ci ca guic ɛn ɣöö Kiir thilɛ mal mi no̱o̱ŋ. Ɛn tämɛ ɛn raan moc rɔɔdɛ kɛ party dɛ. Reason dan lɛt kɛnɛ jɛ ɣöö bɛ kulɛ tekɛ nɛy ti bi kɛn kɛ da̱a̱k. Bi nɛy ti a wä kɛ raandiɛn, bi nɛy ti a wä kɛ raandiɛn. And all this thing bä ni jak kɛn South Sudan ko cɛ bi la stable bä. Of course, ti kɛn kɛ cuɔ̱ŋ panyɛ wä dee ram ti kɛ party dɛ mi kua ji̱ disvalue. Mi ca ji̱ ŋi̱i̱c kɛ nɛy ti tɔ̱ dee ti kɛ party du. But party du nɔmɔ ɛŋu mi bɛ la̱t rɛy wec? Ɛŋu mi bɛ luäk nɛy tin kɔn tin di piny? So jɛn la kulɛ lar kɛ ni ɣöö mi ci kuany, who are your supporter? Kä nɛy ti kɔn in South Sudanese bikɛ luäk kɛ leŋu? You know, kɛn ti kɔn la thieckä. Kɔ ci bi cak ni party baŋ, ciɛ tɛm nɛy ti ŋuan cak kɛ party ni ɛn raan bikɛ party, like I can have my own party. Dee jɛ run online. Wa thilɛ ji̱ dec mi tek ji̱, you just talk, you know, thilɛ mi dɔ̱diɛn mi lɛ di dɔ̱diɛn. The main mother party ɛ kumɛ SPLM, SPLA. Mɛn ti kɛ Kiir Mayardit kä ti kɛ Doctor Machar. The rest of the party kɛ destruction ikɛn, you know, kä kumɛ. Jɛn mi nɛn yɛn tämɛ lɛl kɔn ti kɛ naat mɔ, la gori power ko ba ji̱ muc kɛ gori power kɛ duɔ̱m cɔt lut. Mi kɔl ti kɛ nuɛri mɔ, ti kɔak kɛ yio̱w ɛn ɣöö juɔcɛ nɛ kun jakɛ nɛ kun no̱o̱ŋ kɛ party. And this creation of party jɛn ku dɛɛk mi di̱t kol no̱o̱ŋä, ku division ku jɛ create. Mi nak party kɛl, dee te nak ko ɛŋu ɛ development diɛn bia no̱o̱ŋ rɛy wecɔ. Yɛ mi ca ŋa guic ɛmɔ cɛ gua̱a̱th ni ba wä rar diɛn a bi ko bɛ development ben no̱o̱ŋ. Ɛ mi kua na thiec kɛ responsibility ni kiɛn tämɛ lo jiök ji̱n ɔ ji̱n la do̱ŋu mi tin wɛn ɛmɔ. Ko tämɛ ram mi lɛr tämɛ mi la active kä South Sudan ɛ Doctor Machar. The rest tekɛ kɛɛl kɛ Kiir Mayardit. Kiir Mayardit cɛ go̱r tekɛ mal mi ben. Thilɛ development. Jiök cucni kɛn pa̱nykiɛn. Kɛn mɛ dial kɔn ka liŋ gua̱th mɛ tin ca kɔk kokɛ kä ko ba ŋa̱n näk kɛ Nuɛr ba näk. In another report mi dee kɔn liŋ, ŋäc kɔn court hearing min ti Doctor Machar thin. Riek Machar tëë gua̱a̱th luɔk. But mɛ la kɔn mal a liŋ ni ciaŋ a jɛn ɣöö ca ja̱a̱ŋ kiɛ dee ni SSPDF ti 250 ca kɛ näk kä wi̱i̱ ya̱r adiu. Kä coordinating, kä special coordinating. Thil mi ci kɛn ɛmɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ gaat ti ca näk, kiɛ tëëkɛ ŋuɛn ti ca näk, kiɛ tëëkɛ man nath ti ca näk, kiɛ tëëkɛ ni ti ji̱ wec ti ca näk ala civilian. Ci kɛn cak bak ni jɛ. So ca i̱ lat ɣöö nɛnɛ. Mi cɔk jɔɔc ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ lat kɛn nɛ kiɛn. You know, nyuɔth jɛ ɛn ɣöö ɛn court dan mi lat kɛ ɛ wa ɛ fake special court kiɛ kangaroo court. Mi ci thuɔ̱k cɛ jɛ lɛlɛ. Kɛ ɣöö tämɛ ja̱a̱ŋ lat kɛn 250. Ci kɛn diɛɛr kɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ci rial. Ruacni na kɛ kui̱ David Majur Dak. What is? So nyuɔth jɛ ɛn ɣöö thilɛ ŋu, thilɛ mi gɔaa mi lat kɛ ɛ Kiir. So mi jak kɔn kɛ ɣöö banɛ ŋu question bi kɔn ɛn special court ɛmɔ thilɛ thuɔ̱k mi a thi̱n kä thilɛ cuɔ̱ŋ mi ba thop thi̱n. There's no justice there. Kɛ kui̱ kodi lɛt kɛnɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m cɔɔd a lot. Mi go̱o̱r kɛn ɣöö duɔ̱ɔ̱r bɛ gɔaa kä luny Doctor Machar unconditional release la lat kɛ. A buɔ̱n Doctor Machar, a nɛy kɛ diaal kɔn tin cuŋ kɔrɛ, Nuɛri, Ja̱a̱ŋ, a mɛn ji̱ Equatoria. Ŋäc kɔn nɛy ti ŋuan lo̱k kɛn. Mi la kɔn wi̱i̱ a bakɛ ni ɣöö Ja̱a̱ŋ, ɣöö di nɛy tin kɔn tin kua Kiir support kɛ Ja̱a̱ŋ a lo̱ŋ riwdiɛn diaal. Nɛy tin dɔ̱ŋ ku benefit bäni kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛn nɛy ti kɔn tin guic yɛn ciaŋ kɛ jiäk Kiir, kiɛ lat den ɣöö Nuɛri ca kɛ näk kɛ jɛn December 15, I mean, yeah, December 15, 16, 17, 18, 19, away kɛ 20. Nɛy rɛ tɔ̱ kɛ nɛy tëë kɔn dee ŋäc thuɔ̱k, kɛ kɛ nɛy tëë kɔn in ca sideline in tämɛ ca go̱r ɣöö liɛŋ kɛ jɔwdiɛn ɛ Kiir. Kɛ ɣöö lat kɛn mi la thuɔ̱k, ca go̱r. So, mi jakä ɣöö di, Kiir cäŋ ci la ben ala ɣöö bɛ la kui̱ny kua̱ri. Ci Ja̱a̱ŋ bi yot kä mi wee tuɔɔk nɔn. Ja̱a̱ŋ ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn ci kɛ nhial dɛŋ nhial ci nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn dee kɛn kɛ yot kä. Ɛ cäŋ lo̱k kɛn Doctor Machar bä ti kɛn kɛ nɛɛkiɛn kɔ̱kiɛn bi kɛn kɛ yot kä. But choice ni ŋa choice ɛ Doctor Machar. Ku jɛ ram dan bi ri diaal bikɛ rial kä. Mɛr diɛn gua̱a̱th ɛmɛ, Kiir Mayardit ca lat ɣöö jɛn kɛ ɣöö tëëkɛ juey diɛ ŋäc kɔn tëëkɛ dual. Dual ɛn ɛmɔ, dual mi bec bec. You know, ram dan guic kɛn dɔ̱ŋ dee Kiir kam position dee kɛ gua̱th in bɛ dee la nyaat pat ŋotdɛ. Tëëkɛ nɛy ti bit ti rɛy kuäär kɛ tämɛ. Ɛn ɣöö ca yɛ dee kam radä diɛn. Jɛn kualɛ go̱rɛ jɛn, kɛn ɣöö nɛnɛ ba election ba jɛ moc kɛ shortcut. Ba rɔ diaal i̱ kɔn dee requirement dee ca yiath piny ba kä woc. Bi na wä kä mɛn duɔ̱p guic kɛn easy kɛ kɛ. Mi dee kɛn kuäär dee kɛn mal jek kɛ jɛ. Dee kɛ rɔ̱diɛn mal yot, ɛ ŋotdɛ kɛn nɛy diaal kɛn kɛ rɔ̱diɛn mat. Nɛ ko wä cäŋ wee ben run. They are rushing ko a lat kɛn ŋu a lat kɛn election. Kä thilɛ kä requirement kan kɛ kɔn la. Requirement ca kulɛ thuk, jɛn duɔ̱p dan dee mal dee kulɛ lat kɛ jɛ. But mi Kiir ŋa̱c jɛn wä ca requirement dee thuk, la lo̱kɛ. That's type of style jiɛk alɔŋ. Ɛnɔnɔ. Mi election dee thiak nɛn bɛ ti ji̱, bɛ ŋuan bɛ kä nyuan. So agenda an lɛ rɔɔdɛ, but ci nɛy diaal cikɛ cuc kɛ Kiir. So gua̱th ɛn bɛ mi wa la la thok kɛ 2026, but tekɛ different things bɛ tuɔɔk. Ŋuan bɛc bɛc, ko̱ri. Amɛn lith bani. Kɛ mi wee te ci Kiir Mayardit ci na ci ka law nɔ bi kɛn ram nhɔk kɛnɛ, bi kɛn a kuany cɛ bi gɔaa. Mi kan i̱ diaal kɔn in can lat. Mi kan kä kɔn thuk. Kuën nath. A wänɛ kä ɣöö ba dec ni ba kä mat. A wänɛ kä ɣöö ba buŋ ni ba jɛ thuk. Ɛnɔnɔ kɛnɛ mat dec ni. Mi kɛn Kiir kɛnɛ kä thuk in gua̱a̱th ɛmɔ thilɛ wee ba mal ba jɛ lat kɛ jɛ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba kui̱ny kua̱ri, ba jɛ lat kɛ jɛ. Ɛn mi cɔl mɔ transitional government bɛ thuɔk jɛn pay wɛr wän bɛ kɛ 2026. Yes, of course, jɛn the end. But ɛn ɣöö bɛ ɛn kɛ ɣöö ca requirement ca kɔn thuk. But mi go̱o̱rɛ ni duɔ̱ɔ̱p mi mɔ bɛ stay kä power kɛ jɛn Kiir Mayardit. Already lätdɛ jɛ. But cɛ na dee wä naŋ kä riɛk kä wä dɔ̱ŋ bi ko̱r bɛ wä tuɔɔk run. So nɛmɛ ɛ jɛ naan a go̱o̱rɛ ni wä dee nyuak yɛ kɛɛl. Banɛ jɛ kä yɔɔk kɛ gua̱th in bɛ ɛn bia tekɛ mal.